Salsaya karma thangnai, o hano ang le. Hano mwrwk ma tongya, yakar ma thangnai. Salsaya karma thangnai, o hano ang le. Hano mwrwk ma tongya, yakar ma thangnai. Salsaya karma thangnai. Salsani bagwi hao beraina phaimani ang, Kaitorni thani o kiphilma thangnai. Salsani bagwi hao beraina phaimani ang, Kaitorni thani o kiphilma thangnai. Salsaya. Tei chwng tini bo haino khatungmani kok. Miya tabuk norok oro nugwi mano chini o Longtrai Valley eba 48 Koromsora Assembly ni plus taklai ADC o 6 nong Mandasora constituency o je participate khainai chini khoroksa chakra Tipra dophani tei chini Tipra Mothani khoroksa adong chini borom gwnang okra Ratish Tripura bini pha. Chwng miya sarigono kok salai tonglaimani, chwng kwbangma samung humungo miya bo chwng nairwgwi no Ambassa o thangkha, Bubagrani program tongmani, aro thakur bo bini miya kha swnaya. Chwng kok salaino tonglaio, kha swrang thaya nogo, bini pha sori hamya hinwi. Khe abo hai khe khwnaui sarigo tei waisa chwng koyek din swkang khwnakha oro Koromsora o khoroksa bukhuk rape khai bwtharjakmani Asamboti Reang hinwi. Bini nukhungo bo chwng miya ek din thangnani kok tongmani, tamo khe lama hamya wngmani yagulo bo kubuni lama khe ma phaikha tei nogo bo belai poja hinwi tongmani bo phaikha. Hwnkhe miya chwng 7ta digi rogo thangwi chini 7 nong Demsora Koromsora constituency ni candidate eba MDC borom gwnang Birendra Debbarma tei ang baithang chini Da Hiron. Omo hai khe chwng team thangwi miya je mantwi chwng chubachu khai phaikha chini bukhuk thwinai Asamboti Reang ni nukhungo bini tini sraddho. Khe abo hai kheno chwng kha khamlai tonglaima jora. Swlwkma si thakya kho chini muktwi si raimya hwnma hai. Tini haino hai chwng nukha chini phungni 7ta 50 minute o chini borom gwnang okra Ratish Tripura ni pha o bini sajla tongo bwsa bong joma tongo satjon hinwi khwnao chwng bwrwi tinjon. Abo hai khe bini busuk bwsa kwbangmano yakarwi bo tini o swngcharni mayano tiyar khai thangkha. Tei chwngbo belai kha yoklaijak, logi chini YTF ni chini takhuk Ruchinet bo tongo. Tei chini o jaga o chini tabuk block committee ni chini borom gwnang, chini district ni borom gwnang Hiron Debbarma, abo hai khe tongo teibo chini sub zonal ni member.